di, khai khwtwng di, khai rika di, mangso mangso di, orno sai swngdi, 5 bosor ni mangso sedan bai kok si, 5 bosor pore khwtwng lor sedan bai kok lai si, tangjan bai kok lai si, vote sabono norok mang. Zindabad! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! Narendra Modi! Zindabad! Nitin Nabin! Zindabad! Professor Doctor Manik Saha! Zindabad! Rajiv Bhattacharya! Zindabad! Hemdum Kochusara! Zindabad! Hemdum Kochusara! Zindabad! Hemdum Kochusara! Zindabad! Joto khaibai jamte. Joto, joto khaibai, joto khaibai. Joto khaibai. 5 bochor naikha chwng, 5 bochor rikha borokno khomota. 5 bochor rimani pore manoniyo Dhiren babu je sobse kotor party, chwng o party ni karjokorta, ei party o jati kwrwi, ei party o dhormo kwrwi, ei party. Ya, ani bwsa bwtwi naharwi rajniti ma khainai. Ani bwsa bwtwi agami dino town school, Eklavya High School o porina nangnai. Speaker le tabuk hor horo. Thangwi rang, ei, tabuk, phai, phai, phai. 5 bosor muito kwrwi, 5 bosor tabuk muito kwrwi. Bai khe twi bebosta khai riman, o kamio bai khe kaisa nokni bebosta khai, solar ni line bebosta riman, lama bai khe. BJP zindabad! BJP zindabad! Ami 2 bosor 26 ni pore 28, 26, 27. Hoito tini nukya diba? Jati ni kok sawi borok thani vote no tini nini jati o, o jati o Tiprasa jati party o bai khe kok saiba, bai khe khosai golok khosai. Kintu BJP to saya bole jati ni kok. BJP to chwng borok ni logi thangkha, dophano chwngbo hamjago, jati no bo chwngbo hamjago. Ani purbo bai no party na lage. Chini thani je 21 khomota namani, ei khomota no nawi borok chini ei kamini kono borok thwikha hwnkhe chwng khobwi thanglai oro, tangwi thangba, ani kamini borok, ani mata ki jai. Le, nong vote BJP ya de, na, na. Vote le twlangwi thango, kintu o vote ni pore tei phaiya. Ei, abono, watwi phai khe twi nwngwi maya chwng. Biyal klaijak. Aboni bagwi ang nong thani obono kaisa, oro ani ma-pha ni soman. Norok jotono ani ma-pha. Ang nong thani kaisa no ani, norokni bwsa hai khe, norokni sajla hai khe ang nong thani kaisa sano. Norok ano norokni dui, mane, norokni seba khainani sujog ridi. Tasingo chini mondol sai kwlangkha. 2 bochoro jodi ang norokni kam khai rimaya hwnkha kai, norok 26 o to chwng kaisa vote sanna, 28 o to vote sanna nangnai ble, assembly o ba Bidhan Sabha o, aphuru norok ano riphrigwi rohordi elakani, juta bai riphrigwi rohordi ano. Nwng kok ri kwlangmani 2 bochor bisingo lama bai twi rinai himani, abo tamo wngkha hinwi. Norok ano swngdi o kok rokno. Karon borok mwnwi chwrwi jibono mai phaisa chaya tongwi mano borok. Kintu twi salsa nwngya, tongwi maya. Twi tukuya 7 din tongmano, 10 din tongmano. Kintu twi nwngya 1 din tongma kala. Hingke chini borokno twi to nangnai bwle na? Eh? Hingke aboni bagwi o elakani development ni bagwi suno jodi kebo uansukha hingke ekmatro BJP uansugo. Aboni bagwi ang nokni sajla, nong thani ani ma-pha thani ang kaisa no ani koimung tongnai. Norok ano ekta bar norokni seba khlainani sujog ridi. Ang o jaga kunu neta hisabe phaiya, ang nokni khoroksa sebok wngwi phaio. Sebokni kam wngkha jonogonni seba khlainani. Aboni bagwi ang nokno o jaga je ani okra chakra tongnai jotono no ani khani hoite ani hamjakmung tei ani ma-pha songni bagwi ang khulumung yapharo. Norok uansukdi je bororok chwngno 5 bosoro khwtwng tangsa, khwtwng lorsa ba rignai tangsa bai baninai, boni loge tongnai, na chini bagwi je chwngno ration ni mairung magana charwi tongo, chwngno je Kisan Samman Nidhi rang rwi tongo, chwngno je jumia chas ni bagwi rang rwi tongo, 6000 taka khai, chwng bini loge tongnai, na chini bagwi je lama swnamnai, chini bagwi je nok rinai, chini bagwi school, English medium school porinai, bo uansuknai je chwng vote rinai, na o 5 bosoro je mangso tukra kaisa bai bandang phainai, 500 taka bai bandang phainai, bini loge tongnai, abo norok se bichar khaidi. Ang saka norok ano vote rinai koi kya? Bui saka ya, bui norok ano vote rinai koi kya? Norok se bichar khaidi abono. Norokni adok ki o 5 bosoro Tipra Motha rok sorkar tongmani pore kunu kisu mane mankha na maya. Abono simi norok mokol muthubwi ekbar uansukdi nogo sarinai. Norok nijebo nogo salai jao kokno. Chwng khe adok mare mankha, kubui kubui de mankha. Ei aboni bagwi chwng ma uansuknai ma phasong. Tamo hinkhe chini bororokni je biyalno chwngno ma uansuknai hai se. Chini borokni kwrwino chwngno ma uansuknai. Abono buini logi logi ta obviously chwng nokno, ang nokno kok ri kwlango. Ani kam prothom daitto ang nokno sakana ble election ni pore ani prothom daitto ADC protek elaka o je ani Demsora Kochusora elaka o ang hai khe twi bai lama ang obo ani first priority hisabe ang ma khlai. Abo ani main lokho tongnai. Pore building wngnai je wngya school kotor swnamnai swnamya pore ang uansuknai. Ani borok himjaknai si kwrwi hwnkhe, twi nungjaknai si kwrwi hwnkha kai. Ei abono lama si kwrwi, twi si kwrwi hwnkha kai, o para tomon ta mane tong ba. Kwrwi ble. Aboni bagwi ang nono tini kok ri kwlai thango. Ang nono 2 bosorni bisingo o jagao ang twi nungnani bagwi jate protek borokni nogono twi thangnai jak. Jekhane chwng machine kotor kai riwi protekni nogono jate time to time twi thangnai jak. O bebosta chwng khlai rinai. Karon chwngno Narendra Modi ji rang rohoi tongo, Manik Saha ji rang rohoi tongo, jagao ADC no, ADC no hoite kwbangma jaga facility rinani. Kintu o rang rokno tamo khlai kha, 5 bosoro jomi lai kha, cha lai kha, tongthok lai kha, tabuk o je 5 bosorni rang phaimani no norokni thani o hor diboro o siyal rok sikok rok phainai vote painani nai. Tipra Motha rang rikhai rang narak di, khwtwng rikhai khwtwng bo narak di, rignai rikhai rignai bo narak di, mangso rikhai mangso bo narak di. Borokno chai paimani pore swngdi. 5 bosorni pore mangso kg kaisa dan bike o khlai si. 5 bosor pore khwtwng lorsa dan bike o khlai si. Rignai tangsa dan bike o khlai si. Hwnkhe vote sabono rinai abo to norok kaham kai se mankha. Abono Tipra Mothani o je rang gwnang gwnang rok phaikha kai norok rang si narak di. Magra rang abo jonogonni nokni rang no abo. Nokni elakani twi rina nangmani, lama rina nangmani, school rina nangmani, o rang si abo. Hwnkhe tabuk o rang borok khoros khainai ba, nokni vote no paima khoros khaisinai ble. Ha? Borok to gwnang chai thangkha, norok kopalo kam kwlangkha. Tamo kwlangkha sadi. Aboni bagwi norok uansukdi takhuk song. Borokni chokoro chwngbo raja maharaja rokno hamjago, hamjakya. Kintu bini mungwi nai o jaga o kebo vote pai phaikha hwnkhe le chwng bono maaf khlaiya. Hai si. Hai riba na? Bini mungwi nai vote painai, nwng bini mung bai pass wngwi thangkha, o 5 bosor nwng jekha si kwrwi, nwng ta 5 bosor pore khai nini siyal rokno sikok rokno rohorwi vote painani phaio. Chini Kaubru rok le kaisa bo tongo. Kok rikha khe kok naraknai, kok tisaya. Aboni bagwi no o lama rogo duty rima mwrwknai. Siyal sikok rok phaikha kai, siyal no bahai khe tir koi gidi ba? Ha? Gulti rok koi gidi ba siyal rok no? Para o tok khono phaikha kai, ei hai khe ma naraknai norok. Karon nini para ni tok rok romwi sajak khe nono ulo kosto manai ble. Hai diba na? Aboni bagwi phaidi 12 tarikh o kwchang kwchang thanglai nai. Vote rwui apply khainai, chini BJP ni poddo oro vote rwui ang norokno kok rwi kwlai thango. Election result ni ek sapta ni bisingo norokni elaka o phainai puila lama bai tei twi ni point bo jaga khlaijaknai, lama boron simi borok bwswk khlaijaknai, norok baino omhai khe achugwi norokni siddhanto baino twi tei lama abola ang norokno khlai rinai ang kok rwi kwlai thango. Tipra Motha rang rikhai rang narak di, khwtwng rikhai khwtwng bo narak di, rignai rikhai rignai bo narak di. Mangso rikhai mangso bo narak di. Borokno chai paimani pore swngdi. 5 bosorni pore mangso kg kaisa dan bike o khlai si. 5 bosorni pore khwtwng lorsa dan bike o khlai si. Rignai tangsa dan bike o khlai si. Hwnkhe vote sabono rinai abo to norok kaham kai se mankha. Bharat Mata ki Jai. BJP Zindabad. BJP Zindabad. BJP Zindabad. Narendra Modi Zindabad. Nitin Nabin Zindabad. Professor Doctor Manik Saha Zindabad. Rajiv Bhattacharya Zindabad. Hemdum Kochusara Zindabad. Hemdum Kochusara Zindabad. Hemdum Kochusara Zindabad. Joto khaibai jabte. Phadi, phadi, phadi. Joto, joto khaibai, joto khaibai. Joto, joto khaibai. 5 bochor naikha chwng, 5 bochor rikha borokno khomota. 5 bochor rimani pore manoniyo Biren Babu je sobse kotor party, chwng o party ni karjokorta, ei party o jati kwrwi, ei party o dhormo kwrwi, ei party. Ya, ani bwsa bwtwi naharwi rajniti ma khainai. Ani bwsa bwtwi agami dino town school Eklavya High School o porina nangnai. Liberal tabuk hor horo. Thangwi ma, ei, tabuk, phai, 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 phai. 5 bosor muitu kwrwi, 5 bosor tabuk muitu kwrwi. Twi bai khe twi bebosta khai rima, o kamio bai khe kaisa nokni bebosta khai, solar ni light bebosta rima, lama bai khe. BJP zindabad! BJP zindabad! Ami 2 bosor sujug di, 26 ni pore 28, 26, 27. Hoito tini nukya diba, jati ni kok sawi borok tini vote no tini nini jati o, o jati o Tiprasa jati party o bai khe bai khosai kolok khai. Kintu BJP to saya bole jati ni kok. BJP to chwng borokni logi thangkha, dophano chwngbo hamjago, jatinobo chwngbo hamjago. Ani purbo bo party na lage. Chini thani je 21 khomota namani, ei khomota no nawi borok chini ei kamini kono borok thwikha hwnwi chwng khosoi thangnai borok. Tangwi thangba, ani kamini borok, ani mata ki jai. Le, nong voter bai dili ya de, na, na. Vote le twlangwi thango, kintu o vote ni pore tei phaiya. Ei, abono, watwi phai khe twi nwngwi maya se. Biyal kwlaijak. Aboni bagwi ang nong thani obono kaisa, oro ani ma phani soman. Norok joto ani ma pha. Ang nong thani kaisa no ani, norokni bwsa hai kai, norokni sajla hai khe ang nong thani kaisa sano. Norok ano norokni twi, mane, norokni seba khaina sujog ridi. Nasingo chini mondol sai kwlangkha. 2 bochoro jodi ang norokni kam khai rimaya hwnkha kai, norok 26 o to chwng kaisa vote sanna, 28 o to vote sanna nangnai ble, assembly o ba Bidhan Sabha o. Aphuru norok ano riphrigwi rohordi elakani, juta bai riphrigwi rohordi ano. Nwng kok ri kwlangmani 2 bochor bisingo lama bai twi rinai hwnmani abo tamo wngkha hinwi. Norok ano swngdi o kok rokno. Karon borok mwnwi chwrwi jibono mai phaisa chaya tongwi mano borok. Kintu twi salsa nwngya tongwi maya. Twi tukuya 7 din tongmano, 10 din tongmano. Kintu twi nwngya 1 din tongma kala. Hingke chini borokni twi to nangnai bwle na. Hingke aboni bagwi o elakani development ni bagwi chwngno jodi kebo uansukha hingke ekmatro BJP uansugo. Aboni bagwi ang nokni sajla, nong thani ani ma phan thani ang kaisa no ani koimung tongnai. Norok ano ekta bar norokni seba khlainani sujug ridi. Ang o jaga kunu neta hisabe phaiya, ang nokni khoroksa sebok wngwi phaio. Sebokni kam wngkha jonogonni seba khlainani. Aboni bagwi ang nokno o jaga je ani okra chakra tongnai jotono no ani khani hoite ani hamjakmung tei ani ma phasongni bagwi ang khulumung yapharo. Norok uansukdi. Je bororok chwngno 5 bosoro khwtwng tangsa, khwtwng lorsa ba rinai tangsa bai baninai, boni loge tongnai, na chini bagwi je chwngno ration ni mairung magana charwi tongo, chwngno je Kisan Samman Nidhi rang ri tongo, chwngno je jumia chas ni bagwi rang ri tongo, 6000 taka khai, chwng bini loge tongnai, na chini bagwi je lama swnamnai, chini bagwi je nok rinai, chini bagwi school, English medium school porinai, bo uansuknai je chwng vote rinai, na o 5 bosoro je mangso tukra kaisa bai baninani phainai, 500 taka bai baninani phainai, bini loge tongnai, abo norok si bichar khai di. Ang sakha norok ano vote rinani koi kha. Bui sakha ya bui norok vote rinani koi kha. Norok si bichar khai di abono. Norokni ado ki o 5 bosoro Tipra Motha rok sorkar tongmani pore kunu kisu mare mankha na maya. Abono simi norok mokol muthubwi ekbar uansukdi nogo thangwi nai. Norok nijebo nogo salai di o kokno. Chwng khe ado mare mankha kubui kubui de mankha. Ei aboni bagwi chwng ma uansuknai ma phasong. Tangwi hinkhe chini bororokni je biyalno chwngno ma uansuknai hai. Chini borokni kwrwino chwngno ma uansuknai. Abono buini logi logi ta abo siri chwng nokno, ang nokno kok ri kwlango. Ani kam prothom daitto ang nokno sakana bwle election ni pore ani prothom daitto ADC protek elaka o je ani Demsora Kochusora elaka o ang hai khe twi bai lama ang abo ani first priority hisabe ang ma swnam. Abo ani main lokho tongnai. Pore building wngnai de ongya school kotor swnamnai swnamya pore ang uansuknai. Ani borok himjaknai si kwrwi hwnkhe, twi nungjaknai si kwrwi hwnkha kai. Ei abono lama si kwrwi, twi si kwrwi hwnkha kai, o para tongmani ta mane tong ba. Kwrwi bwle. Aboni bagwi ang nokno tini kok ri kwlai thango. Ang nokni 2 bochorni bisingo o jagao ang twi nungnani bagwi jate protek borokni nogono twi thangnai jak, jekhane chwng machine kotor kai rwui protekni nogono jate time to time twi thangnai jak, o bebosta chwng khlai rinai. Karon chwngno Narendra Modi ji rang rohoi tongo, Manik Saha ji rang rohoi tongo, jagao ADC no, ADC no hoite kwbangma jaga facility rinani. Kintu o rang rokno tamo khlai kha, 5 bosoro jomi lai kha, cha lai kha, tongthok lai kha, tabuk o je 5 bosorni rang phaimani no norokni thani o hor diboro o siyal rok, sikok rok phainai vote painani nai. Tipra Motha rang rikha rang narwk di. Khwtwng rikhai khwtwng bo narakdi. Riknai rikhai riknai bo narakdi. Mangso rikhai mangso bo narakdi. Borokno chai paimani pore se swngdi. 5 bosorni pore mangso kg kaisa dan baigo kwlaisi. 5 bosor pore khwtwng lorsa dan baigo kwlaisi. Riknai tangsa dan baigo kwlaisi. Hwnkhe vote sabono rinai abo norok kaham kai saimankha. Abono Tipra Mothani o je rang gwnang gwnang rok phaikha kai norok rang si narakdi. Magra rang abo jonogonni nokni rang no abo. Nokni elakani twi rina nangmani, lama rina nangmani, school rina nangmani o rang si abo. Hwnkhe tabuk o rang borok khoros khainai ba nokni vote no paima khoros khaisinai ble. Ha? Borok to gwnang chai thangkha, norok kopalo tamo kwlangkha. Tamo kwlangkha sadi. Aboni bagwi norok uansukdi takhuk song bukhuk. Borokni chokoro chwngbo raja maharaja rokno hamjago, hamjakya. Kintu bini mungwi nai o jaga o kebo vote pai phaikha hwnkhe le chwng bono maaf khaina. Hai si. Hai riba na? Bini mungwi nai vote painai, nwng bini mung bai pass wngwi thangkha, o 5 bosor nwng dekha se kwrwi, nwng tak 5 bosor pore khai nini siyal rokno sikok rokno rohorwi vote painani phaio. Chini Kaubru rok le kaisa bo tongo. Kok rikha khe kok naraknai, kok tisaya. Aboni bagwi no o lama rogo duty rima mwrwknai. Siyal sikok rok phaikha khai, siyal no bahai khe tir koi gidi ba? Ha? Gulti rok koi gidi ba siyal rok no? Para o tok khono phaikha khai, ei hai khe mana raknai norok. Karon nini para ni tok rok romwi sajak khai nono ulo kosto manai ble. Hai diba na? Aboni bagwi phaidi 12 tarikh o kwchang kwchang thanglainai, vote rwui kwplai khainai, chini BJP ni potro bo oro vote rwui ang norokno kok rwi kwlai thango. Election result ni ek sapta ni bisingo norokni elaka o phainai puila lama bai tei twi ni point bo jaga khlaijaknai, lama borom simi borom bwswk khlaijaknai, norok baino omai khe achugwi norokni siddhanto baino twi tei lama abola ang norokno khlai rinai, ang kok rwi.